มาแล้วมาเสียงไงเอาใหม่เราไปเรียนดาราศาสตร์กันดีกว่าเฮ้ยมันเหมือนไอ้นั่นอะนั่นแหละดาราศาสตร์ไปทางไหนวะเฮ้ยรอด้วยสิเพื่อนAnother adventure, are we? รอยันเช้าลืมAnd your reading is The Dragon. That's exciting, I suppose. Perhaps you're due for an adventure. มาแล้วจัน Ladies, Professor Shah. astronomy is not divination. You won't find the mysteries of the cosmos charted out on your palms or at the bottom of your teacups. Alas, the heavens remain hazy to the starry-eyed. Now, if you were to devote yourselves to persistent and painstaking observation, you just might catch a glimpse. With that in mind, please take your telescopes. Tonight we will be on the observation deck. ชอบป่ะดาราศาสตร์เนี่ย Still don't have your own? You can't be the new student forever, you know. You can share with Mr. Takar. คุณตะคา Here, I can adjust that for you. No, bring it into focus on your own. เดี๋ยวผมทำเองผมเก่งอยู่แล้วจดจอดันกดดันเมาส์ขึ้นไงต่ออาจารย์ Now, I expect all of you to put in your stargazing hours outside of class. Is that clear? Professor, it's freezing out. Mere cold didn't stop the great stargazers of the past. Look only to the astronomy tables they erected throughout the highlands from which they gazed millennia ago on the very self-same stars above us. Is that clear? ดูสั่น Dismissed. หนาวก็จนสั่นเลยเว้ย Oh, hello. I'm Amit. We met in potions class. I'm happy to report that we've yet to have any explosions in this class. Oh, hello, Amit. Nice to see you again. Did I hear Nice to see Professor you Shaw again. say that you don't have your own telescope? I have a spare one you could borrow for the rest of term. That's very kind of you, Amit. Are you sure you won't need it? I'm certain. It's my old one. I finally got my hands on the new Celestia Contemplor. You've heard of it, I assume? I mean, of course you have. It's only the pinnacle of all personal stargazing implements. But my old model's not too shabby either. Goblin-cut glass, first-rate optical enchantments. Hate to think such a fine instrument is just collecting dust. Well, thank you, Amit. Think nothing of it. Anyway, the telescope's in the storage room right underneath us. You can't miss it. I have some, reading to finish on the lower deck. Come find me there afterwards and bring the telescope. There's something I want to talk to you about. เวลาจะคุยด้วยใช้งานกูชัวร์ Try to put off my stargazing as long as I can. Revelio. Confringo. Confringo. This was his old กล้องดูดาว telescope. Looks practically brand new. อย่างเราวะ Revelio. A steam night for stargazing. ใคร
เข้าใกล้แล้วก็ดึงมาอามิดอยู่ไหน The perfect night for... I have the telescope. It's nicer than I'd expected. I would not offer a prospective stargazer a third-rate lunoscope. But there is, something else. Yes, what is it? You remember those astronomy tables Shaw was going on about? It just so happens I've been reading up on them a little myself. And it seems there may be one right here at Hogwarts. I believe we could use it to find hidden constellations. And you need someone to help find it. I do. Are you in? No one from the Gobstones Club will go with me. Said they'd rather get spit at by a stone than... Well, they are cowards. Let us get moving while the stars are still out. I'll show you how to use that telescope once we get there. I promise. ไปก็ได้ No need to convince me. Let's get going. Brilliant. You won't regret it. Shall we? Shall we? The table is on a castle wall ahead. Look for a stone platform, something that doesn't quite belong. We'll know it when we see it. นี่ไปได้ยัง Onwards we go then. อามิดเร็วๆสิช้า Wingardium Leviosa. Lumos. Some say the locations of the tables were... นี่ด้วย marked by centaurs for ritual Better. stargazing. จะไปไหนล่ะ It is nice having a fellow stargazer to explore with. Happy to be here. It is good to leave the classroom now and then. It's not that creepy out here at night, is it? The Gobstones Club are cowards. Here I am, charging ahead. Why don't you lead the way? If you're sure. คืออะไรนี่ A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. Revelio. Oh, of course. It's just not as กลัวแมงมุม tidy as I expected. อามิดกลัวแมงมุม More cobwebs. You don't think any spiders might be lurking Amit, about? could I ask you something? Oh, certainly. ถามได้เหรอ Why are you so fascinated with stars? I suppose because there is so much to learn about. Actually, that's all. ไม่ใช่ กดผิด Very well. Confringo. Revelio. นี่ไง ใช่ปะใช้โต๊ะดาราศาสตร์กด F ใช้ The constellation should appear near the center of your ซูม view. หมุนซูมเข้าไปอีกอ่ะโอ้โหแล้วเมาส์อย่างช้า As soon as you've lined up the telescope, we will be able to fill out our star chart. I was right about the tables. They really are gateways to the far stars, just as the book said. And your contribution was invaluable. ตั้งตา Thank แล้ว you, Amit. And I look forward to writing them. This is only the beginning. You will find more tables like this one throughout the grounds and forest, all beckoning to be discovered by a worthy astronomer. And if I have ever seen one, it's you. Oh, and about my old telescope, don't bother returning it. You should keep it. That's quite generous. Thank you. You are welcome. It has goblin-cut glass and a gobbledygook inscription. I'm practically fluent in gobbledygook, you know. It's all in the throat, really, gobbledygook, you know, and how you pronounce your R's. Anyway, glad our adventure was a success. I will see you soon. แล้วปดีกุ๊กคือภาษาอะไร Revelio. ตกดาราศาสตร์
Never do get tired of seeing the astronomy tower at night. What a view. มีเควสใหม่มาด้วยวันคืนสื่อเด็กน้อยที่สูญหายอันนี้คือต้องทำไหมหรือเดี๋ยวค่อยทำก็ได้เดี๋ยวค่อยได้ไหมเราไปทำเควสเราไปลงบอส I have learned of a wizard who is being harassed by Harlow. He may be able to provide the evidence we need to take Harlow down. We should speak with him together. Meet me at his home. I assume you have news regarding the goblin you mentioned. Why don't we meet at the map chamber to discuss that and our next steps? ได้เลยจานเดี๋ยวผมไปมาแล้วแบบเชมเบอร์ทำไมพุ่งไม่ได้วะ You would be wise not to underestimate this student. Their aptitude for magic is beyond anything I've ever seen, and I've been teaching a long time. It is a joy to have such a student. It can be. There you are. ผมมาแล้วจ้ะ I received your owl. I was able to speak with Lodgok, the goblin I mentioned before. What did you learn? He and Ranrock were close once, but they had a falling out. You believe he can be trusted? I believe he's trustworthy, yes. He seemed sincere, and Serona Ryan trusts him. Very well. Supposing he can be trusted, will he help us get to Ranrock? I retrieved a stolen helm. He hopes to return to Ranrock in order to regain his confidence. You have been busy. Let's hope your efforts result in our learning something about Ranrock's plans. Lodgok did mention that Ranrock is searching for something, but he couldn't say what. Perhaps that helm will yield some answers. Ranrock is searching for something. I feared as much. I've heard an unusual amount of activity, goblins and wizards, I surmise, when visiting my portrait at my castle. Rookwood Castle? My former residence, yes. That castle is also the location of your next trial. มีข่าวร้ายจะบอก I'm sorry to tell you that Victor Rookwood, evidently your descendant, is a dark wizard in league with Ranrock. My descendant? A dark wizard? I'm afraid we've no time to waste. Despite the obstacles that clearly await you, you must get to Rookwood Castle immediately. Not only is it the location of the next trial, it is home to a source of power that would be devastating in the wrong hands. I do wish we had the luxury of time. However, I do not doubt your abilities. Find my portrait there as soon as you can. Very well, sir. I'm on my way. Best of luck. อย่าพูดจะรีบไป No time to waste. I'll meet you at Rookwood Castle. ได้เลยจาน ปราสาทลูกพูดอยู่ไหนวะแล้วอยู่ไหนนี้ก็ยังไม่ขึ้นชัวร์เราบินปลดแบบแทบจะหมดแล้วนะรอข้างล่างนี้ไปไหนวะเควสขึ้นแล้วดีบททดสอบปราสาทลูกพูดอยู่โอ้ยไม่ได้บทฟัตเตอร์เรียล Travel broadens the mind. ไม่ว่างครับเจ๊Revelio. แล้ววะค่อยก็ได้ไปโน่นเลยดีกว่า Let's go. Faster high wing. ไปเลยวิ่ง
เลย I should dismount here. รอจานมาช้าเนี่ยถ้าเราไปเคลียร์รอมันจะเป็นไงวะ What's going on here? Professor Rookwood was right. The place is crawling with Victor Rookwood's lot and Ranrock's loyalists. They're working together all right, but it is not a friendly alliance. I'm sure you'll agree that we need to find a way in other than the front gate. Let's go. เราเห็นแต่ไม่ใช่ประตูหน้าก็ประตูหลังเฮ้ยต้องประตูหน้าปะวะจานโหมันจะไปยากอะไรเอาเต็มเดี๋ยวไปขายของอีกแล้วสิเนาะยาเต็มแน่เลยไม่ใช่นี่ Absurd, isn't it? Ranrock Revelio. find the child, but which child? We could take every child we find to Ranrock. Eventually, we make it เข้า the ได้ right เจ๋ง one. มาก Oh, sounds like a lot of work. คิดแล้ว Perhaps we แหละ just tell him we looked. Well, if he asks. It does sound easier. Let's do that. โดนกูจานผมมา Such. You can't stop Ranrock's rebellion. I've never seen a sword like it. ไม่เคยเห็นดาบไหนวะ Do not run away. Potato. Expelliarmus. Places. ไม่โดนหรอก Leviosa. Back for the bend shot. Accio. Expelliarmus. ไม่โดนอะไรวะ Wingardium Leviosa. Leviosa. ทางนี้จาน If I'd known your plan was to dig up half the I country... wouldn't have to dig if you could simply manage to bring me the child. We wouldn't need the child if you hadn't sent a dragon to retrieve the container I spent months and countless ministry favors tracking. You let them board the carriage. My options were limited once I knew it would be inconveniently beyond my reach at that infernal school. Have you not acquired enough power here? I allowed you to tunnel under my family home. Allowed me? You are here only because you are descended from a keeper and may at some point inadvertently become valuable. We had an agreement. I will share with you the power that I discovered if you locate the stores of magic that are yet to be found. So, unless you want another demonstration of my power, a power that you one day hope to wield, bring me the child. We already knew they were after you, but now we know they're digging for stores of magic. And Ranrock knows about the Keepers. Yes, I caught that too. Professor Rookwood said that you'd understand more once you complete the next trial. Let's get into that castle. เข้าไปเลยจานไม่น่าได้เข้าดีๆโอเคกดผิด Any special words you want me to pass on to your mum? อ้าว Expulsion! What are you? Ah, how delightful. Glacius. Stupefy.
กำลังหลงขนาดดูด้านหลังคาถาให้กันติดเปิดไปกดล็อกออกมามันเล็งเกิดอะไรขึ้นต้องคอนโทรลไม่ไปเกมมีปัญหาอะไรกด G ไม่ติดเลยกลับมาแล้วมาฮะเป็นปกติแล้วExperiment. ซิงโก้ไปวันนี้โดนมาทำไมหรอคิดทำไมมันหล่อนวะจานลงไปขึ้นไปต่อจานการวาร์ป I suppose that's the quick way down. ตูเปิดมาเข้าไปเลยมาแล้ว Goblin tracks. Step ahead of us. Let's see where they lead. นี่มันรอยขุดอุโมงค์เนี่ย Oh my This must god. be it. The store of magic and the source of Ranrock's power. It looks empty. If they've taken all of it, why are they still here? Ranrock said there's more to be found, and if he's right about that, it may or may not be located here. Wherever it is, we need to find it before they do. Where is that portrait? Revelio. ตอนนี้ป้าจันนี่มีทางไปนะมือที่กา I heard something. I was hoping that was you. แต่แล้วผมเอง Professor Rookwood, the goblins and dark wizards who've overrun your castle are digging for stores of magic and have broken open some sort of container. No. Things are more dire than I could have imagined. If, as you told Percival, a goblin in his vault was wielding a powerful magic, then they have somehow learned. It cannot be. And sir, they know you were a keeper. Ranrock used the term. This makes no sense. How did... We shall discuss this later. Right now, you must complete the next trial. Just tell me where I need to go. The power you stand to wield must first be fully understood. The trials will ensure that. Power without knowledge is dangerous indeed. In the wrong hands,
We will simply have to outwit Ranrock and my unfortunate namesake. Very well, Professor. Tell me where I need to go. I shall reveal the path. Professor Fig must leave you now. ได้เลยจ้ะ Revelio. นี่ปะไป let's go. I would join you if I could. I shall await your arrival in the map chamber. เชิญครับอาจารย์ Lumos. ทดสอบที่2ไป Revelio. กวางมาพัดเส้นเยอะมากเช่นกันดูทรงแล้วข้างบนมีทางขึ้นนี่ขึ้นวิ่งนี่คือจุดไฟเหรอ Confringo. ไม่ใช่วิงการเดียมตัว Wingardium Leviosa. นี่ไงบนนี้ใช่ไหม Revelio. I need to reposition that pillar to climb อ๋อ out ต้อง of. เดินไปเดิน Perhaps the archway is the answer. นั่นเอามาทำไม Revelio. ของก็ไม่มีให้เก็บมันทำไมวะด้านซ้ายเหมือนมีทางไฟนะโอเค5,000 คอ Revelio. กราบที่ไหนข้างบนด้วยต้องมีบางอย่างอันนี้คือบนนี้ขึ้นยังไงวะไอ้กันเนี่ย Revelio. อ๋อเอา Wingardium Leviosa. Revelio. หมดแล้วมีอะไรเกิดขึ้นไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นนี่ That pillar is blocking the path. I'll need to move it. Wingardium Leviosa. นี่เหรอ Revelio. Wingardium Leviosa. Leviosa. ใช่ปะได้อย่างที่คิดไหมไม่โดดจิ๊บอ้าวเปิดประตูใหม่อ๋อมันคือสิ่งที่บอกไว้ช่างมันแล้วกันก่อนเดียวตีเพื่อหันประตูไม่เป็นไร Revelio.
หลอดไฟวะหรือเปล่ามันเล็กไปนะน่าจะยาว Expelliarmus. Potato. Stupefy. Confringo. Stupefy. Expelliarmus. หลบอีกแล้ว Defender. Confringo. บล็อกไม่ทัน Expelliarmus. Glacius. Potato. Stupefy. ไฟมา Confringo. ลบ Defender. เฟนโดเชื่อ Expelliarmus. แล้วมั้ยโยนสวนบล็อกบล็อกเคาน์เตอร์หลบมาน่าจะเหมือนมีทางไปนะ Revelio. I believe I need to proceed to the left here, but how? Revelio. นี่ปะมีค่าเท่าเดิม Revelio. ต้องหันไปทางซ้ายแต่อย่างเงี้ยเปล่า Wingardium Leviosa. ทำไมเห็นอะไรบางอย่างข้างบนไม่ใช่ That should be me. Wingardium Leviosa. อาทูนะแป๊บนึงนะ Perhaps I'm to hit the mark on the far wall. That sort of thing has repositioned the archways in the past. ใช่อันนั้นเข้าใจต้องบึ้มดิ Wingardium Leviosa. ทำไมนี่อันนี้ตายไหมเนี่ยอ๋อโอ้ Wingardium Leviosa. เป็นไรไม่รู้เอาไปด้วยเกิดได้ใช้ซึ่งไม่น่าได้ใช้ Revelio. รวดกันเดี๋ยวสำรวจสองฝั่งอย่างไรวะ There's a pillar here, but no ledge near it for me to grab onto. Expelliarmus. Leviosa. Glacius. Confringo. Defender. มา Expelliarmus. นี่เอาไปอันนี้ไปด้วยของใครวะโอเค
ออกไปกินเสีย Defender. Expelliarmus. เอาคืนไปโอ้ยแต่ว่าอันนี้ก็ Hitting those marks readjusts the archways. Perhaps there's a way forward from the other side of this one. นะตอนนี้ใช้ปีนขึ้นไปข้างบนได้ Wingardium Leviosa. ไม่ใช่ ต้องเข้าฝั่งนี้ Wingardium Leviosa. ต้องเอาเข้านี้ก่อนปะIs it possible to pull one of those blocks through the archway? Wingardium Leviosa. Yeah. เราจะไปฝั่งโน้นยังไงนะแป๊บนึงนะแกพัซเซิลใช้ความคิด Wingardium Leviosa.นี่ไงทำแบบนี้แต่แรกก็จบแหละโดด Revelio. โอ้ยห้องเคลื่อนลานกว้างมาก Revelio. Wingardium Leviosa. ฟิงเกอร์เดียว Expelliarmus. Descendo. Repulso. Confringo. Defender. การคำนวณ Revelio. มีแค่นี้เหรออะไรลึกลับดีว่ะไปต่อยาว Revelio. ข้างหน้ามีกล่องแล้ว ห้องบอสชัวร์โอ้ยสั่นด้วยนี่ใช่ 100% มาดูบอสดีกว่า
เอาไปกดไปก่อนนะเราไปดูจะมีเอาไปกินโยนใส่บล็อกไม่ทันลบเอาไปกินได้แล้วไอ้เคียตัวนี้มันมาเขาเทกูนี่ทันลงสเปเดอร์แมนโยนใส่ยิงสิบอกไม่ทันชิงก็แจ๋วพอดมาว่ะเผื่อไว้ดีกว่าพอโซน่าจะดีกว่าโอเค3 สีว่าแล้วบล็อกไม่ทันเคาน์เตอร์พอโซสีม่วงหลบอันตีถอยไปดูถอยแล้วกันหลบหลบฟิงโก้ยิงฟิงโก้ลองนี้ได้ปะไปเลยไปเลยน้ำหอยหลบเคาน์เตอร์มีเยอะมีเยอะไม่ให้นอกวงเว้ยเล่นได้นะครับเคาน์เตอร์ได้เมื่อกี้สีแดงเมื่อกี้คือต้องทำอะไรสีเหลืองเหรออ๋อเอาจริงนะเดี๋ยวโฟกัสเอาไปกินหลบพอเทโก้นี่คืออะไรวะต้องยิงใส่นะได้เรื่อยๆอันติอัดไปเลยตายนาทีนึง What a relief. ลงออกไปทีโอเค
Revelio. มีอะไรให้ไหมนี่กล่องไอโซ่นะมันคืออะไรวะดูI must say I'm curious to hear of Isidore's travels. Do come in. Please, have a seat. Isadora, we are all most intrigued to hear. We're ready. I've something to show you. Father, these are my colleagues from Hogwarts. Father hasn't spoken since my brother died. On my travels, I confirmed that which I've always believed. That we have the power to take away pain. Isadora. น่าดึงออกมาอย่างนั้นเลย What have you done? I took his pain. This is uncharted magic, Isadora. You can only see what has been sealed in the jar, and we do not know what power that may hold. But the traces of that magic are different from what I've seen before. Thank you. มันจะดีเหรอวะแบบนี้สีโบราณโอ้ไม่น่าดีนะแบบนี้มาแล้วจานทำไมเดินไม่ได้โอเค You're back. And in one piece, no less. No. It is good to see you again. Professor Rookwood told me about what happened at Rookwood Castle. In light of the dire circumstances in which we find ourselves, it is most fortunate that someone so competent is following this path. Thank you, Professor. I shall keep the second artifact safe as you've advised. Good. Are you ready to move on? I'm ready for whatever comes next. In that case, introductions are in order. Allow me to introduce former Hogwarts headmistress, Neve Fitzgerald. จันนีฟใช่ไหม How do you do? I must say that I was not entirely surprised to learn that a student had been completing the trials. I've always believed Hogwarts students capable of anything they set their minds to. Thank you, Professor. It's a pleasure to meet you as well. I am certain that you are more than capable of completing my trial. However, I must first, how shall I say, prepare the location of your next trial. We trust your judgment, Professor Fitzgerald. You should know better than anyone how to manage the inconvenience of, well... A vainglorious and exasperating headmaster? Indeed I should. I shall confirm that everything is in order immediately. Of course. Professor Fitzgerald needs some time to clear the way forward. Until then, you should continue to hone your magic. If you learn more about Ranrock and Victor Rookwood's activities in the meantime, please let us know. Very well, Professor.
I know. Continue to hone my magic. You do learn quickly. Hopefully you will soon hear from Lodgok as well, and we shall learn how he fared with the helmet you retrieved. Well done today, as always. We shall speak again soon. เฮ้ยฤดูหิมะฤดูหิมะฤดูหนาวสิหิมะต่อไปนี้เฟรมเรทร่วงชัวร์แล้วผ้าคลุมเป็นอะไรวะนะบททดสอบจานลูกอูดเรียบร้อยเรียนกับไอ้นี่นี่แกอ่านจดหมายไม่มีเวทยังไม่ขึ้นนะอะไรวะ Natty told me about your run-in with the poachers. I have some news about them as well. Can you meet me soon? I fear that some of what I uncovered has to do with you. นี่น้องพัปปี้ตายมาไปหาพัปปี้ครับไปหนึ่งแล้วกันแล้วค่อยไอ้นี่พัปปี้อยู่ไหนวะโอ้โหไกลจัดที่นี่น่าจะไกลสุด Bombarda. Once you have completed the tasks I've set forth, speak to me after class. บอมบาด้าเหรอไม่น่าไปเรียนวะขนาดอะไรวะจับคิริคอกับจับคางคกยักษ์คิริคอคือตัวอะไรวะจานเรามีภารกิจนี้นี่ว่าตามหาท็อปเนี่ยลืมเลยเอาไปตามหาท็อปให้ท็อปบี้ก่อนชื่ออะไรนะใกล้ปะเกมไม่ไกลมากเกมไม้กวาดไปThe anticipation. Revelio. โอ้โหอะไรนะ Confringo. โดนด้วยซิงไปช่วยด็อกก่อนไก่ปะทำสปินเนอร์ Revelio. ข้างล่างมีของได้ปะนะ Tobbs? Deke sent me. Are you in here? เย่ทางลงมีทางขึ้นท็อปRevelio. อะไรวะ Expelliarmus. Glacier. Accio. Expelliarmus. ต้องเล่นไฟกับมันเอาของกิกะวะไม่ได้ Confringo.
ค่อยไปทำเควสอันนี้จาน Revelio. Confringo. โดดใส่เลยนะ Descendo. Revelio. ของมันทางไปทางไหนวะมันไปยังไงวะเนี่ยนั่นน่ะมีปะมีทางไปปะอ๋อ Revelio. ทางไปหรือทางกลับวะนะมีให้ปีนน่าจะทางกลับเดาLooks as if Tobbs was here some time ago. Must have headed deeper into the cave. Protego. เห็นหมุนตั้งนาน Confringo. เอาบุกแล้วใหญ่ Depulso. ขับไป Defendo. เซนโด Descendo. ลิดเซนโด Revelio. Confringo. นี่จะแบ่งมุมทั้งนั้นด้วย Depulso. Confringo. Defendo. เซนโดโดนคู่แล้ว Depulso. Descendo. นี่ Confringo. Defendo. หมด Revelio. หมดจริง Ugh. Shame you're so foul. น่าขยะแขยง Confringo. ก่อนนะ อยากแก้เต็มเลยก็น่าขยะแขยงเป็นธรรมดา Revelio. Confringo. Defendo. Descendo. Revelio. มุมเยอะมากไปทางนี้คือไปไหนวะนะลงไปขึ้นยังไงไปมาเดี๋ยวให้ลงไปก็ได้มั้ง Revelio. มันดีทันทางมาปะเอ้าลงทางขึ้นมาป่าลงก็ต้องทางนี้นี่ Revelio. ท็อปจะอยู่นี่หรือเปล่าตัดตอนหนึ่งเลยนะ Protego. Confringo. Defendo. เจ้านายถ้าเจ้านายกำลังตามหาท็อปโอ้ย That didn't sound particularly reassuring. Depulso. เดี๋ยวไม่หมดเลย Confringo. Defendo. หน้าลำขาดเลยจบไปโอ้ย Confringo. Defendo. Descendo. Revelio. Depulso. ลูกพอโซ่ไปจดหมายคืออะไรนะเมื่อกี้
Confringo. โน้ตของท็อปนี่นายถ้าจะนายกำลังตามหาท็อปดูเหมือนว่าท็อปจะรีดน้ำปิงแถวนี้หมดแล้วแล้วทำลึกกว่าเดิมเขาบอกว่าเจ้านายจะรอท็อปกลับมามันอันตรายจริงกว่านี้ลองมุมด้วยอ๋อเข้าไปลึกกว่าเดิมโอเคRevelio. ท็อปไปไหนอ่ะท็อปรีดน้ำปิงแล้วไปหาของกินตัวใหญ่ๆแบบนี้น่าเลี้ยงนะรถไฟอีกเลี้ยวบ่นั่นแหละเอาไปกินเป็นฟิงคุกกินเลยกอโซ่กรีซเอาไปให้ครบเอานี่ไปด้วยลบโลโก้สตูปิดไฟนี่ไปก็ด้วยมาถือกู้สตูปิดไฟลบ3ตัดออก Repulsor. Stupid one. Confringo. Potato. Stupid one. มันจะสื่อไม่รู้เพิ่มอีกขึ้นหลบไม่ทันมันไม่กินให้2 3บิ๊กโฮเซอร์เกซีมันกีกัดเลยอะไรวะเกือบตุยทางขวาของข้างหน้านี้น่าจะทางมาท็อปอยู่ไหนวะเรามาจากทางไหนมาจากทางนี้ทางขวาน่าจะทางแปลของ Confringo. Revelio. ลงไปแล้วขึ้นไงวะนะอ๋อมีทางวิ่งเราก็ไม่ค่อยห่วงของจะได้สิ Confringo. Revelio. ทางโน้นอย่างมึงทางโน้นอย่างมึงไปต่อมีทางขึ้นกับมีรูได้กระดาษเข้าได้แปลว่าทางไปคือทางนี้ได้ปีนดิ
ฟิลปุ่ม Oh no. เอาไม่นะ I have a feeling that house elf is Tobbs. เจ้านายถ้าเจ้านายเจอร่างของท็อปเจ้าเป็นตัวใหญ่เกินกว่าท็อปจะรับมือไหวมันทำให้เจ้านายผิดหวังสมควรถูกลงโทษโอ้โหท็อปคงต้องไม่นะ Poor ท็อป Tobbs. Left here alone with the spiders. อยู่คนเดียวกับแมงมุม Revelio. ได้น้ำจากปิงเอาไปทำอะไรวะนะ Confringo. เงินปะโอ้29 บาทเงินเรือไวกิ้งเลยแล้วทางเนี่ยลองไปต่อหรือเปล่า Confringo. Revelio. That table looks familiar. Seems I'm back at the entrance to the cave. ใช่ทางไอ้นี่จำได้อ่ะออกแล้วก็ส่งเควส Potato. มาดักอะไรวะเนี่ย Expelliarmus. นี่ตัวนั้นทำอะไร Accio. ทำอะไรนี่ Expelliarmus. Levioso. Glacius. Accio. Confringo. Descendo. Capulso. Defendo. เขาไปทำอะไรวะเนี่ยบอกดอทเรื่องเพื่อนเควสนั่งจะนานไว้นะป๊อปปี้6 วิอยู่นี่กลับไปบอกดอทก่อนแล้วกันแล้วค่อยมาต่อของป๊อปปี้อันน่ะตอนนี้ก็ประมาณน่าจะเกือบชั่วโมงแล้วทำไมมาไวจังวะดีเห็นกลับมา I'm ทำ back แล้ว from the cave, Deke. Wonderful. Deke hopes you gave Deke's best to Tobbs. I'm sorry to tell you this, Deke, but Tobbs is gone. It seems he was unable to avoid the spiders in the end. Oh my. Deke was afraid of this, alone in that cave for so long. Oh, poor Tobbs. Deke and Tobbs once shared the same master. When he died, we were separated. Deke always wished Tobbs had been sent to Hogwarts too. Deke feels lucky to serve such kind witches and wizards like you. Deke will miss his friend dearly and will raise a glass to him with a heavy heart. เสียใจด้วยนะ I'm truly sorry about your friend, Deke. Thank you. You are very kind. Deke could use some time alone to think, if that's all right. ได้เลยจะ30 พอดีแล้วเราก็มาตัดพาร์ทกับน้องยูนิคอร์นไม่มีใครเกิดวะอะไรเล่นกับน้องใครส่งจ When ด you หมาย have มาวะ a moment, please stop by the room of requirement.
Deke mentioned you might be interested in learning how to breed beasts. เขากินอาหารกันอยู่กินเสร็จยังอ่ะเหลือเรากินเสร็จยังเสร็จแล้วน้องๆกินอาหารก็ตัดพัดตรงนี้เลยแล้วกันยูนิคอร์นทองมานี่มานะฮะเจอกันพาร์ทหน้ากับน้องยูนิคอร์นบุย